Era baru telah tiba di Indonesia. Sekatan pada media massa dahulunya satu perkara biasa. Berita cetak dan elektronik mesti akur pada kerajaan. Jika kritikan disiarkan, walaupun sedikit, syarikat media itu akan ditutup. Ini berlaku pada majalah Tempo, Detik dan Editor. Tekanan kerajaan sangat kuat sehinggakan ada media terpaksa membuat terbitan secara bawah tanah. Objektif mereka ialah untuk memberitahu rakyat akan hak mereka yang dirampas pihak berkuasa. Mac 16 tahun lalu. Ahmad Taufik masih ingat dengan jelas apa yang telah berlaku padanya dan rakan-rakan sekerjanya, Edo Mariadi dan Danak Wardoyo. Dia telah ditahan kerana menerbit dan menjual Suria Independent, sebuah cetakan alternatif yang kritikal pada kerajaan era baru. Saya ditahan 2 tahun 7 bulan, jadi dihukum 3 tahun tapi saya menjalani 2 tahun 7 bulan. Iya, saya keluar tahun 97, bulan Juli 97. Suara Independent bukan satu-satunya media yang diburu pihak berkuasa. Khabar dari Pija juga merasa tekanan kerana ketua pengarangnya, Triagus Susanto, diberkas bersama Ahmad Taufik. Pada tahun 90-an, banyak media alternatif mula timbul. Antaranya Suara Independent, Khabar dari Pija dan Berita Forum Wartawan Independent. Jelas Taufik, media alternatif mula muncul kerana kerajaan telah menyekat kebebasan media dan mengawal ketat syarikat media. Pada waktu itu yang terjadi tentu banyak yang tidak pernah bisa ditulis. Misalnya kita menulis membongkar misalnya kejahatan Harmoko, ya kan? Harmoko Menteri Penerangan ternyata dia memalaki koran-koran atau TV untuk bisa bisa medianya tetap terbit, jadi dia minta saham kosong atau dia minta duit dan sebagainya, atau membongkar keluarga Soeharto, bagaimana Soeharto begitu gerangsang di berbagai bisnis kejahatan-kejahatan, lalu kejahatan-kejahatan kemanusiaan yang tidak pernah dimuat di media massa. Bekas Ketua Pengarang Tempo, Gunawan Muhammad berkata, dengan menutup 3 media alternatif tersebut, pihak kerajaan menghidupkan satu gerakan media bawah tanah. Menghindari atau melampaui atau menembus sensor order. 1. Mengirim orang dalam forum diskusi ke daerah-daerah di kalangan mahasiswa. Kedua, membuat media alternatif di bawah tanah dengan internet. Ketiga, menerbitkan buku cepat yang tidak disensor, tapi sebenarnya isinya adalah semacam reportase. Pemerhati media dan ahli Majlis Media Agus Sudipyo berkata, media bawah tanah sekitar pertengahan 90-an memainkan peranan penting dalam mengubah wajah Indonesia. Artikel yang disiarkan membuka minda rakyat tentang keadaan sebenar di negara itu. Kemuncaknya adalah apabila Soeharto dijatuhkan pada Mei 1998. Saya kira sejarah menunjukkan mereka berperan gitu. Kalau kita kembali pada tahun-tahun 97, 98, pada momentum-momentum menjelang kejatuhan Soeharto, itu kan sebenarnya yang berperan itu kan gerakan bawah tanah ini berperan besar gitu ya. Baik teman-teman aktivis pro demokrasi, juga termasuk pers-pers alternatif di sana. Tambah pemerhati media itu, media alternatif akan sentiasa ada peranannya untuk mengawal tindak tanduk kerajaan, cuma bentuknya perlu diubah mengikut masa. Hari ini, laman web sosial seperti Facebook dan Twitter boleh dipanggil media alternatif. Dua laman ini dapat menyatukan rakyat untuk menjana perubahan.